Hambai tahotai bosong huilano koksanai entertainment YouTube channel norokno haina hai lamsoko tini bonorong bagai belaino nangkungmani kok tuwi pheka norok obiduno pulansin pathak jora tini bo haina nain bagai saito laidi video no skip khaita redi tei tomuno norok ani o channel kotal viewers sakeba subscriber ung tongkeba norok o channel no subscribe khlai konke norok subscribe kaisa khairi bai jadi tei o video no nai tongkeba norok like kesa rinani tapabli inge faidi tini norong bagai belai no nakokmani kok tuwi pheka tini ni kok norong bagai jeta topic tui phemeni omongka tinta topic tuwi pheka ang tini ang norok o tinta topic ni sombonde no kahamke o bidun bisiti srai ke norok no sawikna nai norok kisa o bidun no khalogui nainani khlaijaba di inge faidi tini ni o video ni topic di bukhago thanglayana inge ang tini norok ni bagai bo topic no tuwi pheka norok fulano ani tini ni o video ni title thumbnail no gui norok saimana baikena inge faidi number 1 topic fula sung nailai tei khonalainai number 1 topic kha norok joto no saima maina Azmain block ni kaise tongo tabuk sini o Tiprasa o belekheno bo ayong yang grogui tabuk block khlai tongo tei block video rok bo riwi tongo norok joto no bini block channel no norok naibaina tei norok bini channel no bo norok subscribe rok khlai baikena kwrwi engke ang tini bini o block ni sombonde hekaba bini block ni topic no ti tamni bagai sanani nai tong ke boto khoroksa Arunachal Pradesh ni borok ni khonao hediba engke botabuk sini Tiprasa hao phaiyi gobang mano sini Tiprasa rokni para kami berai tabuk block khlai tongo tei gobang ma sini Tiprasa rok bono tabuk support khlai tongo tei bono logi bo rilai tongo tei bono belai kheno hamjak laibo tongmani sung social media ni bisitei sung uram sung nugui tongo sini borok amsake o Azmain ni block no haikba Azmain block ni channel malik no amsake sini borok tini support rilai tongo tei hamjak lai tongo tini ekdom logi tamo buro ingthung tamo slangthung bebak no tabuk bono support rilai mani ekdom kuplung lai tongo engke ang tini obono kisisa sanan musungo tini Azmain block no ang sejawai haikaba hamya haikaba sajage ni samani kokya naidi sin Tiprasa rok busukai tini bono support khlaiyi tei bono hamjak laiyi bui sikla sela rok bebak no bono tini logi rilai tongmani obongkha belai kheno tamnai sayang mani klayo tamni hinba sini borok rok amsike tini khasiya amsike wansuna ringya tini kaisa father hasteni kaisa alka dophani borok no tini omage borok support khlai tongo hamjak lai tongo gobang kebono logi rilai tongo obo ongkha belai kheno chaya tamni hinba bo khoroksa alka bosoni borok hediba bo khoroksa alka bosoni borok sini borok rok wansuya babia haino logi haino rokhalai tonglayo pa ekdom chekho anglai ekdom tamo burui siklangthung tam sela siklangthung bebak no bono tabu rogi lemeni ekdom thagya aboni bagino norok wasungani khlaidi tei saimana ni khlaidi bo khoroksa oino dophani borok ang norong tabuk srai ke sara musungo tamni hinka norok hamkai bujinani khlaidi sibukno pusika hingki sibuk baino salsa nang sukjaknai tei warjaknai abono kaham kai clear khai saimanani khlaidi ngai sem oba haino jara bono support khlai tongnai rok buri siklangthung sela siklangthung bebak borok rok bini logi je himbi tongnai rok tei bono hamjagui bono rukthari tongnai rok norok bo omo haino norok wansukdi norok sibuk no se pusiwi tongkha peba norok o sibuk bai salsa thap kai norok sukjaknai engka abon bagui no khub hus ungdi khub sabdan ungdi norok omo hai
fatani borok kubuni jatini borokno se norok amsake support khlaiui hamjagui bono logi logi riui tongui mano hingke sini Tiprasa dophani bisingo kwbangmano omo hai polokar tongo omo hai kwbangma channel YouTube channel khulogui kwbangma kokthai kaham kaham kok sai tongo kwbangma dophani bagui sabung burungno kok saui tongo dophani bagui kwbangmano kok kaham riui tongo phiaba norok omo hai channel rok no hingke omo hai borok no hingke norok support rinani musungya tei omo hai borok no khe norok logi rinani naya sini borok rok hingke aboni bagui naidi o Azmain khoroksa Arunachal Pradesh ni borok no khai busuk sini Tiprasa rok tini hamjak laiui bwrui sigla bo wngkha chwla sigla bo wngkha tini amsake bono hamjaklai tonglaio hingke aboni bagui ang norok no haino hai sanani musungo norok amo sibuk no si pusiu norok muitu narakdi phiaba sibuk bai norok salsa salsa norok sukjaknai tei salsa salsa norok deranai abo norok kaham kai uansugui bujiui nahati amase जों saimano bokroksa oino bosongni borok nono derari phumano nono chayao phono tlangui thangmano bujigoda borok wngkha tongna kwrwng borok wngkha chana kwrwng hairiba borok wngkha sibukni system borok sini thui bai kwrwngjakya borok oino bosongni thui bai kwrwngjak phiaba bo tini tipra hawa habui kwbangma gorogui tini Tiprasa bari bari thangui kaka dara bai mwnai hini tini koi koi tini omhaike bolok khai tongo phiaba bini bolokni bisingtwi bo kwbangmano tini hazar hazar income khai tongo hazar hazar bo tini subscribe bo naharui tongo nini ani thanio aboni bagui chwng kaham kai uansuknani dorkar tei chwng kaham kai saimanani dorkar jara bono support khai tongnai rok bono logi ri tongnai rok bono hamjagui tini bwrui sikla chwla sikla rok logi logi khe tongnai rok norok husingdi phiaba norok salsa sibuk bai no norok sukjaknai sibuk bai no warjaknai tei sibuk bai no norok derari rijaknai bujigoda omoni bagui se ang tini norokni bagui o video swnamui tubui phaio hingke tabukni 2 number topic wngkha omo norok kaham kai bujiui nahardi norok joto no saimamaina Deepak entertainment channel ni kaisa YouTube channel chini borokni tongo hoito norok jotono bini channel rok no norok nukbai khana tei baksa baksa subscribe bo khlaijak tongna hingke ang tini bini o channel ni kongno tui no kisa sanai norok jotono Tiprasa jotono bukong bara haikeba jotono thui thansa hingke norok jotono Deepak entertainment YouTube channel no norok support khaibaidi tei bono subscribe khaibaidi tei bini video rok no norok sini joto sini bukong bara haikeba sini Tiprasa dophani thanio norok bini channel no search khaidi tebo bini channel kolok kotor wngui thangtung tebo bini channel kusugo kathung tebo bini channel develop wngthung tamni hinba जों saimano bini o YouTube channel ni bisingtwi kwbangma sini Tipra hasteni history haikeba sini Tiprasa dopharokni kongno tui bo kwbangmano bini YouTube channel tui bo tabuk video salbrung no update riui tongo sini Tiprasa rokni bagui sini Tiprasa rok bahaike thangnai bahaike tongnai bahaike chanai bahaike bo jagao himnai bahaike bo jagao tongnai omo hairok hwnui bo kwbangmano bo tabuk video riui tongo sini Tiprasa rokni bagui hingke oboni bagui no joto sini Tiprasa rok saimana nangnai tei sinani nangnai bini channel no jodi no norok nugui tongkha hingke haikeba manui tongkha hingke bini channel no norok jesakai no subscribe khlai ribaijadi jesakai no bono support norok khlai baidi omono kaisa ani norong thani koimung haikeba request tongnai bini channel ni bisingtwi chwng kwbangmano swrwngmung haikeba chwng bahaike thanai bahaike tongnai omtui rok bini o channel ni bisingtwi chwng kwbangmano swrwngmung swrwngui mano hingke aboni bagui no sini jara taufano bini channel no nugui tongtwi fano taufano bini o channel no subscribe khlaiya rok please norok Deepak entertainment YouTube channel no norok subscribe khlai ribaijadi tei jotono bono support khlaidi tei bono logi di tamni hingke bobo khoroksa sini Tiprasa dophani bagui kwbangmano bo tini bo hopung sapung message riui tongo kok kaham kaham riui tongo sini Tiprasa rok bahaike tomung samungo kaham gui manai
kaham ke thinango kaham goi thangai manai omo hai kokrok bo kobang mono bini o YouTube channel ni bising tui sungno salburum burum no sungno message rui tongo tei sungno salburum burum no bini video ni bising tui kaisa himi thangnani kaisa sisanani kaisa röngnani omo hai röngmari rok kobangma bo bini o channel ni bising tui bo reui tongo ga oboni bagino ang jotono no koinen musungo joto sini Tiprasa rok tomung no Deepak entertainment YouTube channel norok nugui tongkha ke norok bini o channel no jesa kebono norok subscribe khlai di bai jadi omono kaisa norong thani ani koimung tongnai tei omono kaisa norong thani ani belai no request tongnai khaklayo norok bini channel no mankha hingke subscribe khlairuano tei bono support khlaiyano ang khaklayo jodi no Tiprasa ha hamjak khairong chubasu omtirok norni bkhao tongkha hingeba bono chubadi bini channel no norok tebo kusugo tisawoi ridi tebo bini channel no tebo ekdom high level ot langri kasari ridi omose ani norong thani koibong inke last 3 number topic inke norok jotono nukbai khana social media ni bisingtui sini o India hani BSF rok Bangladesh border ganao Bangladesh ni smuggler rok bai darok bai latharok bai bujakna najjakmani norok nukbai khana belekheno kirima singsa belekheno wanama singsa tabuni din haike ba tabuni jora police prosecution phano yogliya naidi Bangladesh ni smuggler rok bai tini silai rok sekjagoi tongkha latharok bai rijaknani naitongbaikha tei kobangmano omo hai urpatilai tongkha angkai omo kaisa belekheno tamhnai sini Tipra hao जों साइमान tongo salburum burum no khogoi kuna kuni ayangna ni borok sini o Tipra hao habui tonglaimani norok to saimana Phiya ba baksa to saimana angkai omoni bagai borok tini omo hai security omo hai border of borok omo hai tamhnai naigini khaitani bo tini naidi Bangladesh ni o smuggler rok bai tini busukai tini rejecti ngui tonglaikha baksa silai phon to segnani nailekha ha dabai phon to tana nailekha nga phaidi obono kisisa o video no nai nailena Hey, Malatu! Hey, tu gulli kyun kiya? Hey, Banchut! Tu gulli kyun kiya? Gulli kyun kiya? Hey, Bangladesh ke area mein kyun aaya? क्या बांग्लादेश में गोली चलती है? बांग्लादेश में क्यों गोली किया तू? बांग्लादेश में क्यों गोली किया? गोली क्यों किया? गोली क्यों किया? गोली क्यों किया? तेरा इतना मत किधर से आया? तेरा इतना मत किधर से आया? तेरे को कौन दिया? इतना मत कौन दिया? तेरे का इतना मत? तेरे का Ingin norok nukbai khana tabuk nadi busukai relaiti busukai nglai tongkha heda nadi ayangna ni Bangladesh ni BDR rok se tini khana ngai tongo ayang smuggler rok mi bukhago sino India ni sini BSF rok se kisamisa dagar sawarok khaitong marok norok nukhuna BDR rok gomono kaisa belekheno desh dunia o tabuk joto jagano om hairok ngoi tongkha angkai obon bagino ang o video ni paithego sanan musungko sini joto Tiprasa rok tagphano kok baksa kwrwi hamjak laimani kwrwi nak laimani kwrwi chuba laimani kwrwi ri laima bo kwrwi angkai oboni bagino ang tini joto Tiprasa rok no sanan musungko naidi
buini dophani borokrok busuk yak baksa khuk baksa yapri thansa anglai tong phiya ba chini dophani bisingo hangke जों अमा हायरक ngui maniya sabono kai sabo sejalainani sabono hamya khlaiman sabono suklukman sabono dagariman chini Tiprasa ni buidi chini Tiprasa ni wansumung hangkai chini borokrok hangkai sob somoi अमा हायरक mangno wansuk laio hangkai kwrwi norok Ovideo ni bisingtwi tomungno hamjakmung ba chajakmung tongkhangke Ovideo ni comment box o comment khaikonani tapak waisadi hingke tini ni video orono ang mathaksinai jotono kaham kwrung susto tongbaijadi haino hai next video norok bai malai phinai jotono no khulum baikha।